Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi. Horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku Bamu songon tanoh na dorgi anjaha na horah, na so maluah. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsuhur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do na mangojur uhurnami mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoran-Mu. Halani ai sai maidop ma uhur-Mu hubannami, sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 352, ayat 1 pakon ayat 2. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan i. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan i. Itobus Kristus au hape, pardosa na doyuk. Tapi huputus janah porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai iparhurut do tong goluhku das bani parujungan i. Marhitei do uhur in porsaya au tongon, janah gogoh ni hatani pasonang uhurhon. Tapi huputus janah porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai iparhurut do tong goluhku das bani parujungan i. Martonggo ma hita. Ibagas panorang ni ari on, roh hanami use hu lobei-lobei-Mu Tuhan, hatahon tarima kasih pakon pujiannami, halani totap do ihasomani janah iparmudu-mudu Ham goluhnami. Terima kasih Tuhan untuk kehidupan sadari on, sonai age aktivitas haganupan in halani holong-Mu tumang. Sihol jaloonnami panorang on homa hata-Mu, urupi Ham ma hanami mangarusi ampa mangkaporsayai. Bagas Kristus Jesus jalo Ham hanami rap pakon tonggonami. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta, ambilan banta ibagas bod ni ari on, tarsurat ma i bani buku 1 Petrus bindu 3, ayat 18 das hubani 22. 1 Petrus bindu 3, ayat 18 das hubani 22, sonon ma tarsurat hata ni Tuhanta, dear giri-giri hita ase hubasahon. Ai Kristus pe matei do sahali halani dosa, Ia parpintor ai halani pargeduk, ase iboban hita hubani Naibata. Na tarbunuh do Ia ibagas pardagingon, tapi ipagoluh do ibagas partonduyon. Ibagas Tonduy laho do Ia marambilan bani tonduy na ibagas tutupan ai. Ai ma na so mambalosi ijia, sanggah na paima-imahon lumbang ni uhur ni Naibata bani panorang ni si Noak, sanggah na paulihon parau ai. Halak na otik i parau ai ualuh halak haganup, maluah do marhitei na manlopusi bah ai. Ai do usihan na pandidion in, na paluahkon nasiam nuan, sedo ai songon na mangambukkon na mabutak humbani angkula. Tapi ipindo hita do ijin, humbani Naibata panggora ni uhur na borsih, marhitei parpuho ni Jesus Kristus. Isiamun ni Naibata do Ia hundul, dob laho hu nagori atas. Tunduk do hubani haganup malekat, kuasa ampa hagogohon. Ai ma das ni hata ni Tuhanta. Na martuah ai ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Hita inang na hinaholongan ni Tuhanta, sada panorang adong do sada inang na laho masuk hu rumah makan, tujuanni ai ma laho mangubah dai. Ia sangat jarang do makan di luar. Tapi bani panorang ai, aha ma nini inang on, sahali-sahali do mangan hu luar, apala ninikmatan homa ni na mantin. Ipesan inang on ma sipanganon, siinumon na marmasam-masam. Janah ibagas malas ni uhur, inikmati inang on ma haganupan sipanganon ai. Dia merasa puas dan dia merasa bersyukur anggo masih boi menikmati sipanganon na mantin. Tapi pendek cerita, dob salosi inang on na mangan on, ibukani ma tasni, maksudni laho mambayar hu kasir. Tapi aha na terjadi nasiam inang? Ternyata dompetni tading i rumah. Lang terpikir hita tene nasiam inang sonaha panik ni inang on, dia sudah menikmati yang enak, dia sudah merasa dipuaskan, tapi ternyata tiba saatni laho mambayar, dompet lang ijin. Bolak-balik isigati ganupan tasni on, 1 rupiah pe lang adong ibagas tas ai. Hape ternyata humbani na daoh, adong do sada anak garama na mangamat-amati inang on. Janah anak garama on merasa prihatin mangidah inang on. Lalu ibayarni ma haganupan sagala pengeluaran ni inang on hu kasir, dan dia langsung meninggalkan tempat. Menyusul ma inang on laho mambayar hu kasir atau laho minta maaf hubani parkode nasi on, aha ma nini kasirni ai. Utang inang sudah lunas dibayar. Ise mambayar, nini inang on? Adong nongkan sada anak garama. Na ijatak ni ai, nini. Inang tidak perlu tahu dan dia sudah meninggalkan tempat ini. Begitu luar biasa dan begitu lega perasaan ni inang on. Na panorang ai ia domma panik, domma hampir stres ia mamikirhon, domma ikarangni hata na sihol hatahononni sekaligus untuk minta maaf hubani parkode ai. Hape ternyata domma lunas ibayar seseorang. Siam inang, salinari luar biasa do malas ni uhur ni inang ai. Lobih sonai ma luar biasa ni malas ni uhurta sasintongni nasiam inang. Halani sagala utang-utangta, sagala dosa-dosanta na mambahen mabiar hita i lobei ni Tuhan, na mambahen tarotokon, na mambahen panik hita kadang i lobei-lobei ni Tuhan, anggo idingat hita bage-bage ni dosanta pakon kesalahanta. Tapi semua itu sudah dibayar lunas oleh Kristus marhitei penderitaan, marhitei na isalibkon Ia i dolok Golgata. Siam inang, ai ma na padamehon hita pakon Naibata. Suasana damai domma tercipta antara umat pakon Naibata. Halani domma lunas utangta ibayar Kristus ai. Janah ai hanya sekali terjadi untuk seluruh umat dan hanya sekali terjadi sepanjang masa. Anggo boi sabuton nami i tongah-tongahta, pengorbanan ni Kristus ai lang na berulang kali ai, lang na marulak-ulak ai terjadi, tapi ai hanya sekali terjadi. terjadi untuk sepanjang masa dan untuk seluruh umat. Begitu besar kasih ni Naibata dompak dunia on, songon na sinobut ni bani Johannes 3 ayat 16 ayat ini. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada i iberehkon, ase ulang magou. Isobut ase ulang magou, na magou hinan ma hita namin hape halani dosanta, tapi ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ise inang, aha do na patut na gabe responta hubani Tuhanta? Anggo sonai ma banggal ni holongni hubanta, marhitei pengorbananni ai iampuni ganupan dosanta. Aha do respon na patut sibahenonta? Anggo humbani ambilan on ididah hita, songon kuria alamat ni surat ni si Petrus on, iojur si Petrus do kuria ai sebagai orang tebusan ni Kristus, ase sidea tetap percaya age pe dalam keadaan marsitaronon. Ase sidea tetap setia hubani Naibata, age pe berbagai penderitaan na ituduhkon hubani sidea sebagai pengikut ni Kristus. Ai nini si Petrus do bani na manlobei ayat on, nini, ai ra hinan ma nasiam manaron na marsik halani horja na madear. Anggo sonai rosuh ni Naibata, ulang ma halani horja na masambor. Penderitaan bagi orang Kristen torus do ai adong humbani saat na hinan, termasuk ai bani jaman ni apostel Petrus on. Tapi ambilan on ma mangingatkon hubanta, katakan menderita pe hita halani na mangihutkon Kristus, halani mangkorjahon na madear, anggo Tuhanta mangkatahon, ra hinan ma hita manaron na marsik halani horja na madear. Jadi, responta bani pahophophon pakon haluahon na binere ni Tuhanta, tetaplah kita setia hubani Tuhan. Ulang ma hita murtad, ulang ma hita mundur, ulang ma hita mose, janah ulang ma hita taruyun hubani horja na lang hinarosuhkon ni Tuhanta. Adong ai na paduahon marhitei ambilan on homa. Anggo Tuhanta totap do sabar paima-imahon hamubahon ni uhur. Anggo Tuhanta torus do menantikan dan menawarkan haluahon ai hubanta, dear ma irespon hita haluahon ai bani Tuhan, sanggah adong ope panorang. Halani igambarhon si Petrus do ai, bukti dari kesabaran ni Tuhanta paimahon hita. Igambarhon do ai songon si Nuh na sedang paulihon perahu, na isuruh Naibata ia bertahun-tahun paulihon ai. Janah aha do na ituai ni si Nuh sanggah mangkorjahon perahu ai? Ia dilecehkan orang, ia dibully, ia diejek, bahkan ia ituduhkon songon sada halak na oto mangkorjahon na so horja. Halani nini simbue na mamontas humbani daerah ni si Nuh ai do, ai oto ma ho paulihon parau ho bani daratan. Ai oto ma ho marloja-loja ho bertahun-tahun paulihon sonin banggal ni parau. Baen aha in? Ai seng adong lautan i daerahta on, ai seng adong sungai besar nini. Tapi age pe sonai itaronkon si Nuh do ai, halani ia setia dan taat hu lobi-lobi ni Naibata. Lobih sonai ma homa ni na ialami ni Kristus pataridahkon kesabaranni hubanta. Tapi aha na terjadi, nasiam inang? Bukti dari sebuah kesetiaan tidak pernah sia-sia. Ketika terjadi bah na sumbang atau air bah, ise do na maluah? Na maluah ai ma halak na setia, yakni Nuh beserta istri, anak-anakni, dan menantuni. Ualuh halak sidea, ai do hansa na maluah, halani sidea na ualuh halak ai do na setia. Ipahurung si Nuh do berbagai macam ni sagala ciptaan na legan. Tontu iarahkon do homa ni jolma atap halak na legan ase masuk hu parau ai. Tapi halani sidea lang setia, halani jolma simbuei ai lang yakin, sehingga ketika roh bah na sumbang, haganupan minop, anjaha mengalami mara bahaya. Ase inang salinari, kesabaran ni si Nuh ai menjadi cerminan do ai untuk kesabaran ni Tuhan homa paima ilahon hita, ase marhamubahon, ase marhasirsiron, ase setia bani hata ni Tuhanta. On ma na gabe respon banta. Ulang isoya-soyahon hita be hinaharga ni pahongkopon, pengorbanan, haluahon na binahen ni Tuhan hubanta. Tanggal 2 September, irayahon hita do pardas ni Ambilan Namadear hu tonga-tonga ni Simalungun, terkhusus GKPS. Domma 117 tahun Ambilan Namadear. On ma barita malas ni uhur na pahothon uhurta. Anjaha on ma Ambilan Namadear na dob padameihon hita pakon Naibata. Tapi tene nasiam inang, olob-olobta tahun 2020 on memang lain daripada yang lain. Somalni hita marolob-olob hanya berkumpul, berduyun-duyun, meriah, menari bersama, bernyanyi bersama, memuji Tuhan. Sonai do homa ibahen hita olob-olobta tahun on, tapi lang berkumpul-kumpul. Kita merayakannya hanya dari rumah masing-masing. Tapi kita tetap memuji Tuhan. Kita tetap marolob-olob. Kita tetap marmalas ni uhur. Halani domma dibayar lunas oleh Kristus segala dosa-dosanta. Jadi dasarta marolob-olob ternyata lang motivasi untuk berkumpul-kumpul saja. Dan seandainya dilarang oleh dunia ini pun kita berkumpul-kumpul, tetapi memuji Tuhan, lang adong na boi manlarang hita. Songon hata ni si Paulus ai do. Lang adong na boi manirang hita humbani Tuhan in. Baik ai halani sitaronon, baik ai halani malas ni uhur, bahkan halani hamatean sahali pe lang boi sirang hita humbani Tuhan. Selamat marolob-olob ma banta mangolobkon Ambilan Namadear 117 tahun na dob das i tonga-tonga ni Simalungun. On ma na gabe jaminan sukacita dan pengharapan banta. Halani aha? Marhitei ambilan on, isuankon do pangarapan na toguh banta, songon Kristus na dob matei tarsilang ai, tarsilang do Ia bani daging, matei do Ia bani daging, tapi manggoluh do Ia ibagas Tonduy. Sonai do homa ni age na porsaya. Ganup do hita managam mangarap pasal haluahon na pinasirsir ni Kristus humbani halak na porsaya. Jadi jika Kristus sudah dibangkitkan dari kematian, pasti orang yang percaya juga, orang yang setia kepada Tuhan juga akan dibangkitkan kelak. On ma na gabe respon banta untuk keselamatan na binere ni Tuhanta anjaha tunduk ma hita hubani. Tunduk artini taat ma hita, gabe sipambalosi ma hita hubani Tuhanta. Halani haganupan malekat age kuasa ampakon hagogohon pe haganupan ai tunduk do hubani Tuhanta. Samintolah ma hita na igoran anak-anak ni Tuhan, anak-anak yang sudah diperdamaikan, tentu lebih tunduk dan taat hu lobi-lobi ni Tuhanta. Martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan, begitu luar biasa kasih-Mu bannami. Domma ipaluah Ham hanami humbani dosa-dosanami. Domma igalari Ham utangnami na banggal, ai ma hamatean na manongtong in. Domma iberehkon Ham hubannami bagah-bagah-Mu. Anggo tetap hanami setia, taat dan sabar das hubani ujungni, parrupei do hanami bani kehidupan na kekal. Janah in do siparayakon ni hanami haganup na porsaya. Terima kasih ma Bamu Tuhan, untuk keselamatan na dob pinaondos-Mu untuk Simalungun terkhusus GKPS, na dob menikmati Ambilan Namadear in 117 tahun. Lang ibotoh hanami Tuhan, begitu hebat pengorbanan ni para misionaris, para pekabar Injil na mendahului hanami. Haganupan in hataridahan ni pambalosion na gok hu lobi-lobi-Mu. Baen Ham hanami marmalas ni uhur mangolobkon in, age pe ibagas kondisi COVID-19 na torus ope lang ibotoh hanami antigan marnasangosi. Tapi paggoki Ham ma Tuhan olob-olobnami, marhitei na isuankon Ham pangarapan pakon kesetiaan hu Bamu. Tuhan, martonggo do hanami homa hu Bamu sukacita bani umat-Mu, terlebih menjadi hasangapon hamuliaon bani goran-Mu. Pasu-pasu Ham ma pimpinan pusat nami, na torus memimpin hanami. Pasu-pasu Ham para pendeta, penginjil, sintua, syamas, ronsi guru-guru sikola minggu dan pengurus-pengurus seksi, na ra mamberehkon dirini untuk horja pelayanan on. Berehkon Ham hubannami hikmat dan kebijaksanaan, kesehatan terlebih, sonai age pasu-pasu Ham homani seluruh keluarga-keluarga ni para hamba-hamba Tuhan. Ase marhiteihon ni in Tuhan, hanami tetap bersyukur, berterima kasih, dan bersukacita memuliakan nama Tuhan. On ma tonggo pangindoan nami hu Bamu Tuhan, ipaondos hanami on ibagas sada goran Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amin. Mandoding hita use humbani Buku Haleluya nomor 499, sambung ayat 2, sanggah mandoding on, hita ma galanganta. Dodingkon hita. Panorang olob-olob sai roh ma hita ganupan. Riap ma mangolobkon ambilan na ondos banta. Domma lihar buat ganup iteini, ge i uluan. In ma kuasa ni hata ni Tuhan i mandilo hita. Hata ni Naibatanta do mambahen mangasup hita. Bani sagala horja na dear bani Tuhanta. Domma lihar buat ganup iteini, ge i uluan. In ma kuasa ni hata ni Tuhan i mandilo hita. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tonga-tonga ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Amen. Horas ma banta haganupan, nasiam inang atap ija pe hita maringanan, kita tetap menjaga kesehatan dan mematuhi protokol kesehatan na binahen i tongah-tongah ni negaranta. Horas.